Comercialgarciagonzalez.es. Somos tu supermercado online de confianza. Miles de productos a tu disposición. Comercialgarciagonzalez.es. Trabajamos con las mejores marcas del mercado. Comercialgarciagonzalez.es. Todo tipo de productos de alimentación y limpieza para tu hogar. Comercialgarciagonzalez.es. Para particulares y profesionales, envíos gratis a partir de 100 euros. Comercialgarciagonzalez.es. Tu supermercado online de confianza. El acto penitencial previsto para la noche del lunes santo en Peñaranda de Bracamonte estuvo en vilo por las lluvias. Durante un espacio en el que dejó de llover, se decidió salir con la imagen del Santo Cristo del Humilladero, pero no hasta el cementerio, sino hasta la ermita del Humilladero. Lo anunciaba el presidente en funciones de la Hermandad de Cofradías, Moisés Pérez. Buenas noches. Debido a la inclemencia del tiempo y ahora no está lloviendo, hemos decidido hacer un traslado rápido hasta el Humilladero, que ir al cementerio nos parece una temeridad. Entonces, vamos a acompañar al Santo Cristo a paso ligero para no correr ningún riesgo lo menos posible y llevarle hasta aquí. Entonces, vamos, para los días se vayan organizando para salir lo antes posible, ya que habrá. Durante el recorrido la lluvia volvió y la imagen tuvo que protegerse en los soportales de la Plaza de España y para que no sufriera daños se cubrió con un plástico.
Juan, mira a mí.